¿Sufres bruxismo? Realiza este masaje antes de ir a dormir para levantarte sin dolor de cabeza, mandibular o cervical. Lo primero que debes de saber es que estos tres músculos van unidos: el esternocleidomastoideo, el masetero y el temporal. Y hay que liberar la tensión acumulada de todos. Y si quieres tener un rostro más relajado y sin arrugas, únete a mi curso online en vivo que voy a realizar en el mes de abril y mayo. Por tan solo 50 € puedes lucir un aspecto joven para siempre.